So now you dey tell me now say I no get right to comot for morning, go work, come back to my own house, come see food chop, abi? As you see me so, you see all this better thing wey God carry bless me, abi? I no wan lose am. I wan maintain am. So anything wey go make me suffer for this life, I jump am pass. You dey hear me, abi? My husband come. Don't wait. I say I go comot, go buy food chop, make I dey okay. Anywhere. I say I go comot, go find food wey I go chop. You no dey go anywhere. I no dey go anywhere. You no dey go. That money wey you wan go waste for house, I carry give you, take food for house, go chop. Food wey you and who go chop? Me and my husband go chop. Ah, chop small small now. Try give me some respect now. Na your husband I be. Make I give you small respect. So because I dey chop with my husband, make I no chop now, eh? Or make I begin follow you dey chop like cat? Make you no go learn how to chop like man. See, I no dey for this your kogabu story dey here. I no dey for this your story wey you dey give me. If the food don go bring am make I chop. See, my belle dey like say dem dey play ball inside my belle. Eh? Which kind useless woman you be? Eh? Which kind useless woman you be? Shebi I useless? Na him you wan make I come cook food for you make you chop, eh? So because of say you never chop now, make I no chop again, abi? Make I for sit down dey wait for you, make you go that useless place wey you go dey come. You try well well. I no blame you. I don say you no just useless, but you wicked join am. Dey here. So now you dey tell me now say I no get right to comot for morning, go work, come back to my own house, come see food chop, abi? Abi na wetin you dey tell me? Eh? I no blame you. Dey here. I think say na food you wan chop. Eh? Chop am. My husband, you see this fine body wey God carry bless me, abi? I no wan lose am. I wan maintain am. So anything wey go make me suffer for this life, I jump am pass. You dey hear me, abi? Men like you na dey give their wives 50,000 naira, 30,000 naira for just one pot of soup o, just one pot of soup o. I hear you. But just because of your useless 2,000 naira, 3,000 naira, wey I dey manage for this your poverty shrinking life, you no go allow me drink water drop cup. What is your problem? What is your problem, eh? No wahala. Dey here. I no blame you. Hmm? You don forget, Nana. When I go find you for your mama and your papa house, come. You don forget the way you dey. You wey look like HIV patient. Eh? Eh? Now you don come my house now, don come fat. Look like elephant. Eh? You dey my house, I dey chop, I dey chop, I dey sleep. You dey chop, you dey fat. Abi? Wahala. E no good. Eh? Whether e no good. Na my husband food I chop. I no do bad thing. If I sabi chop, no be my fault. You need to go outside and learn how to chop like a man wey you be. You no go come dey quiet me for house like say na you be the. Say na food you wan chop, abi? Chop the food. When the food finish, chop the pot. When pot finish, chop the stove. When the stove don come finish, drink kerosene, take dilute am. Dey, I no get anything to come follow you talk. E no good. I sabi chop na my fault. Eh? You no go go outside go learn how to chop like man wey you be. You go come house come dey run mouth with your wife. You no dey shame. Okay. Go learn how to chop. No wahala. I no need to go dey follow you quarrel. I dey run mouth, abi? I no need to follow you run mouth again. Now as I dey talk to you now, I go comot here now, go find food chop, make I belle full, make I dey okay. Dey here. I no need to go dey follow you quarrel. You say wetin? I say I go comot, go find food chop. No, my husband come. You come do wetin? I say I go comot, go find food chop, make I dey okay. You no dey go anywhere. I say I go comot, go find food wey I go chop. You no dey go anywhere. I no dey go anywhere. You no dey go. That money wey you wan go waste for house, I carry give you, take food for house, go chop. Food wey you and who go chop? Me and my husband go chop. Money I go give you, you go take cook food wey me I no go still chop. Oya, leave me one. Two. Leave me one. Do your work. Leave me two. Do wetin you fit do. Leave me three. Three. I go hook you. Me, I no even wan follow you go outside. Make you run go back. Make you run go that place wey you dey run dey go. You go come back to the house come meet. Shebi na your house. You go come meet me. Yes, ma. Because of 2,000 naira, you no go allow.